Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Чулхулара Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич массӑллӑ информаци хатӗрсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Алла яхӑн тӗп редактора пӗрлештерекен йыш халӑха интереслентерекен чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗ. Кӑҫал пурнӑҫланӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май полпред уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ инвестици тата социаллӑ проектсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Чи ӑнӑҫлисен йышӗнче, терӗ Михаил Бабич, регионсенче пассажирсене самолетпа турттарассине йӗркелесе яма май килни. Унашкал авиамаршрутсене патшалӑх субсидипе пулӑшма тытӑнни паха, ҫуррине федераци хыснинчен тӳлеҫҫӗ. Ҫитес виҫ ҫулта Мускав куҫаракан пулӑшу 60 процент таранах ӳсмелле. Раҫҫей Президенчӗн указне пурнӑҫласа кӑҫал бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвне те ӳстерме май килнӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче. Чӑваш Енре, калӑпӑр, кӑҫал врачсен шалӑвӗ уйӑхне вӑтамран 28 пин тенкӗ ытла ларнӑ. Учительсен 16 пин те 813 тенкӗ. Михаил Бабич шухӑшӗпе нумай ачаллӑ ҫемьесене суйлама май памалла. Вӗсен тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ е хваттер илме ирӗк пулмалла. Май килмесен ҫӑмӑллӑх майпа ипотека. Тивӗҫлӗ пуҫарупа полпред Раҫҫей Патшалӑх Думине тухасшӑн. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче 16 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри республикӑра информаци обществи йӗркелемелли программӑпа тивӗҫтересси. Вӑл тӑватӑ пайран тӑрать. Ӑна 2014-мӗш 20-мӗш ҫулсенче пурнӑҫлама палӑртнӑ. Михаил Игнатьев ларӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем республикӑн тата тӗп финанс документне йышӑннинчен пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн аукцион, конкурс ирттермелли документаци Министрсен Кабинетне хатӗрлеме хушрӗ. Ҫитес ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче конкурссене ирттерсе строительство ӗҫӗсене пурнӑҫламалла. Кашнине хам тӗрӗслесе тӑратӑп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Влаҫ органӗсемпе общество хушшинчи ҫыхӑнӑва лайӑхлатас тӗллевпе информацие вӑхӑтра ҫитермелле. Ун чухне вара экономикӑри, политикӑри, социаллӑ лару-тӑру лайӑхланать. Халӑха тӗрӗссине пӗлтермелле. Ҫавӑнпа патшалӑхӑн муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портал хута янӑ. Унта республикӑра пурӑнакансен 3 процентне ытларах шута илнӗ. Халӗ районта, ялта кун кунлакансем те унпа ҫӑмӑллӑнах усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансем вырӑнти управляющи компанисен йӗркесӗрлӗхӗ пирки республика Пуҫлӑхне ҫырса пӗлтернӗ. Вӗсем 17 миллион тенкӗлӗх ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. ТСЖ ӗҫченӗсем кирлинчен 10% ытларах тӳлеттернӗ. Ҫитес вӑхӑтра унта тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсен комиссийӗ ҫитмелле. Пурнӑҫри ҫӗнӗлӗхсене хӑвӑртрах алла илме республикӑра пурӑнакансем хатӗр. Кил хуҫалӑхра интернетпа тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи округӗнчи иккӗмӗш вырӑн йышӑнать, 65% ытла. Универсаллӑ электрон карттӑна алла илес кӑмӑллисем те йышлӑ, 10,000 ытла. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енӗн информаци обществи 2014-2020 ҫулччен патшалӑх программине йышӑнмалла. Вӑл тепӗр тӑватӑ программӑран тӑрать. Пӗтӗмӗшле вӗсене пурнӑҫлама пӗр миллиард тенкӗ ытла укҫа кирлӗ. Вӗсен 90 процентне республика бюджетӗнчен уйӑрма палӑртнӑ. Министрсен кабинечӗ документа ырларӗ. Анчах та информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министрне республикӑри сотовӑй операторсемпе, банксемпе тепӗр хутчен ҫыхӑнса хушма укҫа шыраса пӑхма сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫӗршыв хӗле хатӗр-и? Ҫакӑн пирки паян Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев регион пуҫлӑхӗсенчен ыйтрӗ. Видеоконференци вӑхӑтӗнче ӑшӑпа тивӗҫтересси, ҫурт-йӗрсене йӗркене кӗртесси, шыв, ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсасси пирки калаҫрӗҫ. Хӗле хӗрӗхӗн 40 тӗслӗ кӗтеҫҫӗ, тенӗ халӑхра. Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоҫыхӑнӑва тишкерсен ҫак шухӑш вырӑнлӑ. Ҫӗршывра ӑшӑпа тивӗҫтерес тапхӑр вӑхӑтлӑ пуҫланнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен йывӑрлӑхсемсӗр иртет, терӗ Дмитрий Анатольевич. Хӗле кӗриччен 2 миллиард ҫурӑ тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла пулнӑ. Кая юлакансемсӗр мар. Тыва, Бурятия, Коми республикисенчи Тверь тата Калининград облаҫӗсенчи ку енӗпе самай юлса пыраҫҫӗ. Вӗсене, паллах, куншӑн сӑмах лекрӗ. Котельнӑйсене тӗрӗслесе ҫӗнетнӗ. Вӗсен шучӗ 74 пине яхӑн. Ӑшӑ памалли пӑрӑхсене 163 пин километр юсанӑ. Ҫунтармалли-хутмалли хатӗрсемпе тивӗҫтерес лару-тӑру та йӗркеллӗ, терӗ ҫӗршыв премьер-министрӗ. Анчах та пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан кӑҫал пурӑнмалли ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗшӗн тата ӑшӑшӑн чӗрӗке яхӑн парӑмсем ӳснӗ. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтусене уйрӑмах тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Ен хӗле йӗркеллӗ кӗтсе илчӗ. Паянхи кун пӗтӗм республикӑри хулапа районсенче пысӑк хваттерлӗ, нумай хваттерлӗ ҫуртсене ӑшӑ парасси пӗрмӗш вырӑнта тӑрать ӗнтӗ. Ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ те, кабинет министрӗн председателӗ те малти вырӑна хурса кашни кунах тӗрӗслесе ыйтса тӑраҫҫӗ. Эпир хамӑртан те патшалӑх инспекцийӗ пулнине кура кашни районтах ҫак ӗҫсем мӗнле пулса пынине тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ҫӗршыв премьер-министрӗ тӗп тытӑмпа хутӑнакан пысӑк хутлӑ ҫуртсен паспорчӗсене хатӗрлес ӗҫе вӗҫлеме хушрӗ. Чӑваш Ен пур енӗпе те ӗлкӗрсе пырать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫурт хваттер туянасси паян никамшӑн та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа Раҫҫейре вӑрҫӑ ветеранӗсене, сусӑрсене, ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшмалли ятарлӑ программа ӗҫлет. Ку енӗпе Чӑваш Енре ӗҫ-пуҫ мӗнлерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Анастасия Ефимовнӑпа Алексей Капитонович Капитоновсем пӗрле 63 ҫул ытла пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Лекҫей мучи пӗрремӗш кунранах вӑрҫа кӗнӗскер, унтан аманса таврӑннӑ пулин те ҫемье ҫавӑрса 1962 ҫулта мӑшӑрӗпе пӗрле ҫурт хӑпартнӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ, пӗлӳ панӑ, ҫемье ҫавӑрма та пулӑшнӑ. Халӗ Алексей Капитонович 93 ҫулта, мӑшӑрӗ 82-ре. Виҫӗ ҫул каялла вӗсене патшалӑх Муркаш салинче икӗ пӳлӗмлӗ хваттер панӑ. Уже вӗсем ватӑ, аран-аран ҫӳреҫҫӗ. А кунта квартирта пурте пур, веҫех ал, мӗнле калас ӗнтӗ, ал юнашарах ӗнтӗ, унта вӗри шыв, кунта вӗри шыв, сивӗ шыв та кунта пур. А ялта ун пек ҫук вӗт-ха. А кунта питӗ лайӑх. Квартира аслӑ, пурне те хӑнасан кӗтме пулать ӗнтӗ, мӗнле калас ӗнтӗ. А ялта пурӑнсассӑн мӗнле сивӗ шыв унта, туалечӗ урамра ӗнтӗ. Кӑҫал Муркашӗнчи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 17 ветеранӗ кил-ҫурт ҫӗнетме, туянма пултарнӑ. Халӗ тата 11 ветеранпа тӑлӑх арӑмсем пурӑнмалли условисене лайӑхлатас тесе черете тӑраҫҫӗ. Татьяна Васильева хваттере инвалидсене пулӑшмалли программӑпа илнӗ. Вӑл хӑй те мӗн ачаран инвалид. Шел, хӗрӗ Наташа та сусӑр ҫуралнӑ. Хӑйӗн ачипе тата ватӑ амӑшӗпе вӗсем 12 тӑваткал метрлӑ пӳлӗмре пурӑннӑ. 14 ҫул каялла вӗсем кил-ҫурта лайӑхлатас тесе черете тӑнӑ. Иртнӗ ҫул патшалӑх вӗсене укҫа уйӑрса парса пӗр пӳлӗмлӗ хваттер туянма пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра Татьяна ачине аталанма спорт кӗтесӗ те туса панӑ. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Пире ҫын пек йывӑрлӑхра пӑрахса хӑварманшӑн. Мӗншӗн тесен эпир малтан пӗчӗк комнатӑра пурӑнса высшей гостиницӑра унта 12 квадратный метр кӑна пулса халь однокомнатный квартира питӗ удобный, ванный двор, кухня двор, зал. Ҫакнашкал савӑнӑҫ кӑҫал Муркаш тӑрӑхӗнчи тата тепӗр вунӑ инвалида кӗтет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Паян видеокамера шкулсенче тӑнӑҫ пурнӑҫ палли пулса тӑчӗ. Ҫак шухӑшпа пурте килӗшеҫҫӗ-ши? Ыйту хуравне Елизавета Зайцева тупма тӑрӑшрӗ. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ пӗрремӗш вырӑнта. Юлашки пилӗк ҫулта хулари шкулсене видеокамерӑсем вырнаҫтарма пуҫланӑ. Хулара «Хӑрушсӑр шкул» проект ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта 58 вӗрентӳ учрежденине видеокамерӑпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗҫне тепӗр ултӑ шкулта та камерӑсем лартма палӑртнӑ. Шупашкарти 54-мӗш шкулта та ҫӗнӗ йышши паха видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Малтанлӑха спонсорсем пулӑшнипе 16 камера туяннӑ. «Хӑрушсӑр шкул» проектпа килӗшӳллӗн тепӗр тата 16 камера вырнаҫтарма май килнӗ. Шкулта видеокамера пурри вӑл ачасене питӗ хӑйсене витӗмлӗ тытма хушса тӑрать. Мӗншӗн тесен вӗсене кашни кӗтесре шкулта курма пулать, мӗскер тунине, особенно перемена вӑхӑтӗнче. Малтан лартнӑ чухне ашшӗ-амӑшсем, конечно, пӑртак хирӗҫрех те. Кайран телефонсем ҫухалнине тупсан, кам та кам унта дивансене ҫурсан, вӗсене укҫалла ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсем восстановить туса пӑрахсан, ҫавӑн хыҫҫӑн классный собранисенче те ашшӗ-амӑшсем вара видеокамера кирли ҫинчен тӗплӗнрех калаҫа пуҫларӗҫ. Хӑрушсӑр шкул проекта Шалти ӗҫсен министерствипе килӗшсе пуҫарнӑ. Пӗр-пӗр пӑтӑрмах сиксе тухсан вахтер видеопульт кнопки ҫине пусать. Ятарлӑ сигналпа полици ӗҫченӗсем кирлӗ вырӑна 3 минут хушшинчех ҫитеҫҫӗ. Шкула кам кӗрсе тухнине, унӑн сӑн-питне те камера уҫҫӑн палӑртма пултарать. Шкул директорӗ Нина Григорьева каланӑ тӑрӑх, пӗр палламан ҫын шкула кӗрсе вӗрентекенӗн сумкинчен укҫа вӑрланӑ. Ҫакна йӑлтах видеокамера сӑнанипе ирсӗре тытса чарма май килнӗ. Малтан пирӗн 16 камера кӑна те, халь уже 32 камера где-то ларать унта. Пур ҫӗре те урамра та пӑхма пултаратпӑр, кунта шкулта та пӑхма пултаратпӑр. Хальхи атьсем ведь питӗ шухӑ ачасем. Пӗрремӗш класранах уже чупаҫҫӗ. Коридорсенче пӗрне-пӗри ҫапӑнма та пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа дежурнӑйсем видеокамера ҫинче мӗскер те пулин пулнине курсанах сразу хӑйсен вырӑнне сиккипе чупса каҫҫӗ те ачасене чарма та хӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен те ответственность питӗ пысӑк. Атьсен сывлӑхӗ вӑл пирӗншӗн самый пӗрремӗш задача тӑрать шкулта. Ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ ҫирӗп алӑра. Халӗ вӗсем видеокамера ачасен хӳтлӗхӗ пулса тӑчӗ теҫҫӗ. Атьсем видеокамерӑсем ҫине уже обращаться тума пӑрахрӗҫ. Халь мӗнле кирлӗ, ҫавӑн пекех ҫӳреҫҫӗ. Малтан пурте пӑхса тӑратчӗҫ, пӑхса ӗнтӗ, ӑҫта кам мӗскер тӑвать. Вот. Халь уже вӗсен пуҫӗнче, наверное, шухӑш кӗрсе ларнӑ уже. Пире все равно кураҫҫӗ, усал япала тума юрамасть теҫҫӗ. Шкул директорӗ Нина Григорьева каланӑ тӑрӑх, камерӑсем вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн шкулта ҫирӗп йӗрке хуҫалана пуҫланӑ. Ачасем хӑйсене кӑмӑллӑ тыткалаҫҫӗ, шкулти пурлӑхпа та тирпейлӗ усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Республикӑра 3 ҫултан иртнӗ 400 ытла шӑпӑрлана ача садне яма черете тӑратнӑ. Вӗрентӳ министерстви ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗсене пурне те садиксенче вырӑнпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Тишкерӳҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх лару-тӑру паян уйрӑмах Шупашкар районӗнче йывӑр. Унта 3 ҫултан иртнӗ 208 ача вырӑнсӑр юлнӑ. Влаҫ 2016 ҫул тӗлнелле ҫулталӑк ҫурри ачасен черетне те пӗтерме шантарать. Кӑҫал калӑпӑр республикӑра 18 садик уҫма палӑртнӑ. Паянхи куна вӗсенчен ҫиччӗшӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫулта 18 садик хута ярас кӑмӑллӑ. Хӑш-пӗр районта ку ӗҫе питӗ вӑраха яраҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗмӗрлепе Куславккара объектсене графикрен юлса тунӑ. Шупашкарти Гладков урамӗнчи, Кӳкеҫри, Муркашри ача сачӗсене 20 уйӑх кая юлса ҫӗклеҫҫӗ. Сӑлтавӗ подрядчиксем хӑйсен тивӗҫӗсене йӗркеллӗ пурнӑҫламаннинче тата муниципалитет контракчӗсене тӗрӗс мар тунинче. 2013 ҫулта шкул ҫулне ҫитменнисем валли 6 000 ытла вырӑн йӗркелеме палӑртса хунӑ. Хальлӗхе вара вӗсенчен 4 000 ытларах кӑна хатӗр. Игорь Поручиков, Республика. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни ҫын тивӗҫӗ. Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнчи «Хӗвел» ушкӑна ҫӳрекенсем ҫак шухӑша мӗн пӗчӗкрен ӑша хывса ӳсеҫҫӗ. Ҫитес уйӑхра вӗсем кадетсем пулса тӑрӗҫ. Равняйсь! Орешников Лиза, поднять флаг! Есть поднять флаг! Кадетӑн ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулмалла. Оксана Васильевна Владимирова иртен пуҫласа каҫчен мӗн вӗрентнине «Хӗвел» ушкӑна ҫӳрекен ачасем ӑса хывма тӑрӑшаҫҫӗ. Дима Чердаков та кадетсен ушкӑнне ҫӳрет. Кунта ятарлӑ хӑнӑхусене туптать. Ӳссен вӑл аслашшӗпе генерал пуласшӑн. Воспитатель ҫар ҫыннисем пирки каласа панӑ чухне яланах тимлӗ итлет. Вӗсемпе кӑсӑкланса ыйтусем парать. Ҫар вӑййисене те хастар хутшӑнать. Оксана Васильевна пирки садикре ырӑ кӑмӑллӑ тата ҫивӗч ӑслӑ воспитатель теҫҫӗ. Ачасене вӑл тем ҫинчен те каласа тӗлӗнтерме пултарать. Пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пӗлет. 5-6 ҫулти шӑпӑрлансене пур енлӗн аталантарма тӑрӑшать. Пулас кадетсем вӗренӳри тата пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсемпе ашшӗ-амӑшӗсене яланах савӑнтарасса, ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пуласса шанать вӑл. Ачасем ҫӗршыва юратчӑр, ашшӗ-амӑшне хисеплеччӗр тесе тӑрӑшатпӑр эпир. Кадет пулма тупа тумашкӑн 23-ӗн хатӗрленеҫҫӗ. Ҫав ятпа йӗркелекен уяв декабрьте иртмелле. Унччен вара хӑш-пӗр документа хатӗрлесе ӗлкӗрмелле, ҫи-пуҫ ҫӗлемелле. Интернетра шыраса тупса хӗр ачасем валли юбкӑсем ҫӗлеме пуҫларӑмӑр. Блузкисене ачисем илнӗ пулса. Ашшӗ-амӑшӗсем кӗпине ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ, тирпейлӗ тытма пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 106-мӗш ача сачӗ малашне Шалти ӗҫсен министерствипе кадет класӗсем пур шкулсемпе, ҫар ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑну тытасшӑн. Ҫапла майпа ачасем кадетсен ретне тӑрса вӗсен ятне тивӗҫлипе тата ҫӳлте тытса пырӗҫ. Мӗн пӗчӗкрен йывӑрлӑха ҫӗнтерме хӑнӑхӗҫ, пӗр-пӗринпе ҫывӑхрах туслашӗҫ, ҫӗршыв хӳтӗлевҫин пурнӑҫне хӑнӑхса ӳсӗҫ, Раҫҫейӗн чӑн-чӑн патриочӗсем пулса тӑрӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Паян чӑваш халӑх поэчӗ Александр Алка ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл Тутар Республикинчи Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче 100 ҫул каялла ҫут тӗнчене килнӗ. Вулакансем унӑн «Хӗвеллӗ ир», «Тӑватӑ ҫулталӑк», «Хамӑр ялсем», «Ҫулӑм витӗр ҫул выртать», «Ытарайми тӑван тавралӑх» кӗнекисене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Юбилее халалласа наци библиотекинче электронлӑ курав хатӗрленӗ. Ӑна паян пахаларӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Шупашкар Ҫӗнӗ ҫул уявне яланхиллех хаваслӑ кӗтсе илме хатӗрленет. Чи асра юлмалли пулӑм Сочире хӗллехи Олимп вӑййисен символне, ҫулӑмне кӗтсе илни. Вӑл шӗкӗр хуламӑрта пурӑнакансемшӗн чӑн-чӑн парне пулӗ. Урамсене тӗрлӗ ҫутӑпа ҫиҫекен чӑрӑшсемпе капӑрлатӗҫ. Ӑстаҫӑсем ҫутӑ ӳнерӗнче пултарулӑхра ӑмӑртма пултарӗҫ. Чӑваш Енре спорта юратакансем пурӑннӑ май хоккей, тӗрлӗ эрешсем туса ярӑнакансен кӳлеписене хатӗрлӗҫ. Ҫавӑн пекех хулана кӗнӗ тата тухнӑ вырӑнсене, ҫул юпписене тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Паянтан республика тӳремне илемлетме пуҫлӗҫ. Унта хулари тӗп чӑрӑш вырнаҫӗ. Ачасем, ҫемьесем валли конкурссем йӗркелӗҫ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗн балӗ – тӗп мероприятисенчен пӗри. Унта 4000 ҫамрӑка, вӗренӳре лайӑх паллӑпа ӗлкӗрсе пыракансене, олимпиада ҫӗнтерӳҫисене спортсменсене чӗнме палӑртнӑ. Андриян Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче карнавал тумӗсен конкурсӗ йӗркелӗҫ. Декабрӗн 31-мӗшӗнче Шупашкарта пурӑнакансене Ҫӗнӗ ҫулхи концерт кӗтет. Хӗл Мучин тӗп резиденцийӗ декабрӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа январӗн 8-мӗшӗччен хӑнасене йышӑнӗ. Тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Италия близко. Беатриче – изысканность, чувство меры и безупречный вкус. Капризный, манящий и недоступный. Он создан, чтобы покорять. Беатриче. Мегамол – мультибрендовый бутик «Стрекоза».